Félicité avait eu, comme beaucoup d'autres jeunes femmes, sa propre histoire d'amour. Un soir du mois d'août, alors qu'elle n'avait que 18 ans, elle fut entraînée à l'assemblée de Colleville. Éblouie par le bruit des ménétriers, la lumière des lampions accrochés aux arbres et la foule costumée, elle se tenait modestement à l'écart. Un jeune homme d'apparence aisée, accoudé nonchalamment sur une charrette, s'approcha d'elle pour l'inviter à danser. Il lui offrit du cidre, du café, des galettes et même un foulard. Persuadé qu'elle avait deviné ses intentions, il proposa de la raccompagner. Mais lorsqu'ils furent seuls, il la brutalisa. Terrifiée, elle cria et il s'enfuit. Peu après, elle revit Théodore sur la route de Beaumont. Il tenta de se justifier en disant que tout était de la faute de l'alcool. Malgré un désir de fuir, elle l'écouta. Il parla des récoltes et de sa nouvelle maison, et ils découvrirent qu'ils étaient maintenant voisins. Théodore lui parla du mariage, entourant sa taille de son bras gauche, et elle marchait à ses côtés, bercée par une douce étreinte. Les semaines suivantes, il obtint des rendez-vous. Ils se retrouvaient discrètement, échappant au regard dans des endroits cachés. Félicité, bien que naïve, était consciente de la bienséance. Elle résistait à ses avances. Théodore, aveuglé par son désir, finit par lui proposer le mariage. Elle hésitait à y croire, mais ses serments lui parurent sincères. Théodore lui confia ses craintes concernant la conscription et sa famille qui avait autrefois acheté un remplaçant. Redoutant de devoir servir, il voyait sa lâcheté comme une preuve d'amour. Félicité partageait ses peurs et s'échappait la nuit pour le réconforter. Le jour où il devait lui apporter des informations de la préfecture, elle trouva à la place un ami de Théodore qui lui annonça qu'il ne reviendrait pas. Pour échapper à la conscription, Théodore avait épousé une riche veuve. Anéantie, Félicité, incapable de surmonter son chagrin, quitta la ferme et partit pour Pont-l'Évêque, le cœur vide d'espoir.